Hello bayapsong, norok jotono lamsogo tinini video o. Bayapsong, tinini video hinkhe norok thumbnail plus title nugwino saiman thangkhana. Tinini video hinkhe kaisa Kaubru music video belai kheno super hit release wngna thangwi tongo. Khe chwng tini o music video no explain khlai lainai. O jaga actor sabo, actress sabo, o jaga singer sabo. Tini norok o music video bo channel ni bisingtwi nugwi manai, buphuru nugwi manai, chwng tini o video ni bisingtwi kaham khe sai malaino. Hinkhe bayapsong norok o video no puila ni simi paithak jora nai tongdi. Tei norok tabuk bo o video no like kaisa riya hwnkhe like kaisa ridi, tei channel o kwtal wngwi tongkhe subscribe khai tonidi. Khe phaidi bayapsong chwng tabuk o explain video chenglai sinai. Khe bayapsong phaidi chwng tabuk sai malaino o music video ni song ni title tamo hinkhe o music video ni song ni title hinkhe Norom Norom. Hinkhe bayapsong norok o music video bo channel ni bisingtwi nugwi manai. Hinkhe bayapsong norok nugwi manai o music video Tribons Music Production YouTube channel ni bisingtwi norok o music video no dakti no nugwi manai. Ang tola o description o o music video ni link rijak, norok thangwi naidi tei o channel no subscribe khai tonidi, jephru o music video release wngkhe norok dakti no nugwi manai tei Tribons Music Production YouTube channel no. Khe phaidi bayapsong chwng tabuk sai malaino o music video o casting sabo, actor tei actress. Khe actor o tongo Sanraj Debbarma, khe actress o tongo Kakuma Reang. Khe bayapsong norok kaham kheno sai mankhana tei actor tei actress no kaham kheno sinina hinwi ang kha khlaio. Khe bayapsong phaidi chwng tabuk sai malaino o music video ni singer sabo. Khe singer o tongo Parmita Reang and Wansuknaiha Bru. Khe bayapsong o song no lyrics tei compose khlaikha Wansuknaiha Bru. Tei o music video recording khlaikha Longtrai Studio. Khe bayapsong o music video o cinematography khlaikha Tiprasa Music Tinku Debbarma. Khe video editing khlaikha Kursal Reang. O music video no direction khlaikha Parmita Reang. Hinkhe o music video ni producer hinkhe Tribons Music Production. Bayapsong norok kaham kheno sai mankhana tinini o explain video. Norok o music video no dakti no nugwi manai hinwi ang kha khlaio. Tola description o link rijak, norok thangwi subscribe khai tonidi, jephru o music video release wngkhe norok oro notification sogwina bagwi. Khe bayapsong norok tabuk bo o video no like kaisa riya hwnkhe like kaisa ridi, tei ani channel no norok tabuk bo subscribe khlai hwnkhe subscribe tonidi, tei bo kwtal kwtal upcoming video ni explain norok ani o channel ni bisingtwi nugwi mannai.